Peku. ʻAoʻao Hoʻokuleana. Kākau ʻia e Larry Kimura. Kaha kiʻi ʻia e Marilyn Kahalewai. ʻOki lola ʻia me ka leo o Kalena Silva. Hoʻoponopono ʻia e William He Wilson. Paʻi hou ʻia e ka Hale Kuamoʻo. Eia aʻe nā kime, ke komo mai nei lākou, a e alakaʻi ʻia ana lākou e kā lākou mau mea hoʻolaki. He ʻīlio pulu kā nā Bulldogs, a he ʻelepani kā nā Mammoths. E kuapo ana nā ʻaoʻao i makana. Auē! Ke hae nei ka ʻīlio pulu i ka ʻelepani! Auē! Ke kū nei ka ʻelepani i luna! Auē! Nui ka makaʻu o ka ʻīlio pulu. Auē nō hoʻi ē, ke walakua nei ka ʻelepani i hope. Aloha ʻino, ke hoʻi nei nā ʻaoʻao ʻelua me ka hilahila nui. Ma mua o ka peku ʻana, eia nā hoʻōho a nā Bulldogs me ko lākou alakaʻi hoʻōho. ʻĀpala nui, ʻāpala iki, Susie Q, Mammoths, Mammoths, e hoʻi hiamoe! ʻAe, ua mākaukau nā kime, e peku ana nā Bulldogs. Kiʻekiʻe ka peku, maikaʻi, e ʻapo ana ʻo Kalima Pakika i ke kinipōpō. Auē, ua pakemo ke kinipōpō mai ka lima o Kalima Pakika! He pakemo! He pakemo! Auē ka paila! Ke paila nei nā keiki pāʻani kekahi ma luna o kekahi. Aloha ʻino, ke hoʻihoʻi ʻia nei ʻo Kalima Pakika ma luna o ka mānele, ua ʻeha ʻo ia. He 11 ke kona i koe, ʻeono a ʻeono, paʻi a paʻi, ʻo ia ka helu ʻai a he 11 wale nō ke kona i koe. Aia ke kinipōpō i nā Mammoths ma ka ʻīā 50. E pono paha lākou e hoʻāʻo no ka ʻai peku. Pehea? ʻO ka hoʻāʻo ʻekolu kēia. ʻAʻole lākou e peku ana. E hāpai ana lākou i ke kinipōpō. Huki hope ʻia ke kinipōpō. Emi hope mai ke kuatapeka e nānā ana ʻo ia i keiki ʻapo. Aiʻa! Kīloi ke kuatapeka. He kīloi maikaʻi. ʻApo ʻia a paʻa ke keiki ʻapo o Keoki Mikimiki. A kulaʻi ʻia ʻo ia e Makani Hele Uluulu, helu 51. ʻO ka hoʻāʻo mua kēia, e peku ana paha lākou, ʻaʻole paha. He ʻehā ke kona i koe. ʻAe, ua koho lākou e hoʻāʻo no ka ʻai peku. Hoʻi hope mai ka helu 11 o ka manamana wāwae no ka peku ʻana. Eiʻa mai ka huki hope. Auē, ʻaʻole maikaʻi. Ke alualu nei ʻo ia i ke kinipōpō. Aiʻa! Ua hopu ʻo ia i ke kinipōpō a ke holo nei, ke hāpai nei ʻo ia. Ke holo nei i ka ʻākau, a ke kūpake nei ʻo Keoki Mikimiki nona. Aiʻa! He ʻai holo! He ʻai holo! Eiʻa! Ua kani ke pū! Ua loaʻa i nā Mammoths ka ʻai. Ua lanakila lākou, he 12 ʻai na nā Mammoths a he ʻeono na nā Bulldogs.